Tini koktisalo Hejamara RD block bai khobjak Hejamara Community Hall nogo hamkrai naikol bodolni kaisa koksa panda khlaijakha. Aro manjakha hamkrai naikol bodolni Tuton Debbarma, manjak phaikha Sibanjali Debbarma tei bini logi bo kubuni adongjwkrok. Belai kheno hambai. Ang je obo hai khe bike rally nini maikhung se joto twi je group tongmani pokhe theke ang belai kheno success wngjakha. Bahai khe success wngjakha hwnkhe puila puila o belai kheno sao je obo hai khe ongkhormani success da wngmano wngmaya. Ang next time o obo hai khe no success khai manai hinwi no ang bike twi ebong miking khaikhe ang nwng nijibo soyung tongo, chwngno logi rimani bagwi a jorao nwng nijibo nukjak, boni bagwi no tabuk jorao obo hai nukmani poripekhito o kisu to elakaro tabuk jorao santi o tongo hinwi ano jani jani jara bwsa sai tongnani buma bupha obo hai khe ano sao. Teibo next time o obo hai kheno norok nokhordi, chwng norokno logi rinai ebong rang puisani kunu kisu problem wngwi tongkha hwnkhe chwng bwswk twi chubai man, obo chwng norokno success khainai hwnwi samani bagwi ang tabukbo o kamno ang khainani thangtini ang tabuk logi manwi tongo ebong borokbo manwi tongo, borokbo pathogwi tongo ebong sohojogita bo ang twrwk twrwk khe phuarwi ang manwi tongmani bagwi Bwskang salogo bwndwi hai khe chwla sikla bwrwi sikla rokno lama kaham o bahai khe tubunai. O bwskangni chwla sikla ebong bwrwi sikli rokno ang bwskango kaham khainani bagwi obono ang jaga jaga awareness program khai tongo, khai tongmani bisingtwibo obono borok kwcharo chini kwbangma jagao bwrwi rok obo hakhe chai tongmani jagao chwng mankha, manwi pore chwng manwi chwng borokno rehab center o chwng pathogwi tongo, kisuta bwrwi kwnwi tabuk jorao kaham wngkha o jaga pathok rohormani pore hinwi borok tabuk ano sao. Next time o teibo tongo bwrwi chwng obono success khainani bagwi ang chaitogwi samung khai tongo. Hambai. Tam tamono twi kokrok chaplaikha. Au, belai kheno hambai, puila ono. Asole chwng tini o jaga kaisa seminar songchajak kha, tini 7 tarik, 8 mas, 2022. O jaga hamkrai naikol bodolni twidulmung bai oro seminar wngkha. O seminar o chwng obono kok chaplaikha, hamkrai naikol bodolni je naharmungo, obo hwnkhe anti drugs. O drugs chanairok je chini somajo chaya wngwi tongmani. Obono chwng bahai khe kaham lamao drugs ni theke phiyogwi tikhlai twi phaiman borokno kaham lamao. Abono twino bisirbak gurutto sohokare chwng salaijakha. To o salaitani o chwng obono no kok kasai phaikha, bwskangni samungo chwng tamono swkang choba kaham khe khainai. Oro khusa tai kwlaio chwng thangnai o anti drugs team eba hamkrai naikol bodolni bisingtwi Sidai Mohanpuro je raid rok lai phuru rogo eba a jagao o hamkrai naikol bodolni team thang phuru rogo je o jaga attack rok khlaijakha, chini kaisa adong a jagao lama kasui kaisa drugs peddler bai bujakha, bujagwi abo norok nukbaikhana social media rogo, GB rogo klaina nangkha. To tini sak jora chwng nugwi tongo, o je drugs peddler, bo tabuk bo haino sochorachor guriwi phalwi tongo. Ang chwng tini oborokno no gurutto rwi naijakha bwskangni chobao, omo hai khe chwng bahai khe chuknai. Naidi chwngni naharmung to o je drugs Tripura hasteo chwng naimani, je tam drugs mukto Tripura, oboni sathe sathe o chwng bo kaisa logi rwnai chini je sorkar hapang je uansukmani bo hwnwi chwng nongkhor laimani. Phiya ba tabuk naharwi naikha hwnkhe nugo, drugs mukto Tripura ya, drugs jukto Tripura se wngwi tongsu. Social media khulukhe phung khe nugo, drugs chalaio, drugs chanairok manwi khoklaio kotokla. To obono bahai khe chwng katirik kanai, oborokno gurutto rwino tini o jaga kok saprok khlai laijak kha. Je nokni mul bisoi no kok chapmani tini bo bo division no twi norok tini kok chaplaikha, bo bo amchai no twi. Asole hamkrai naikol bodolni tabuk sak jora 23 ta unit committee wngkha. Belai kheno hambai ma rwo. O 23 ta unit committee ni bisingo tini oro phai manjak phaikha Madhupur ni, Bisramganj ni, yango Simna ni, yango Hejamara ni, ayango thangkha kai Rachontai, Kisong, Mandai, Patni, obo hai khe kwbangma jagani tini chini oro o attend wng phaikha. Chwng tini o jaga o omo hai kheno kok chaplaikha. Bwskango chwng o drugs no kebengwi kasutani chini sikla chalairok o chamung hamya o jwngjal wngwi tongmani. Obono yakak rwthani o chwng bahai khe legally babe.